विद्यार्थी मित्रांनो नमस्कार. लर्न ॲट एज्युकेअरमध्ये आपलं स्वागत आहे. आपण स्टँडर्ड 11चा स्ट्रेट लाईन हा चॅप्टर पुढे कंटिन्यू करतो आहे. मागच्या 2 सेशनमध्ये आपण असं पाहिलं आहे की स्ट्रेट लाईनची इक्वेशन कशी दिली जातात, त्याच्यातल्या प्रत्येक टर्मचं मिनिंग काय आहे, लोकस अँड इक्वेशन ऑफ लोकस, शिफ्ट ऑफ ओरिजिन, त्याशिवाय स्लोप ऑफ लाईन, इन्क्लिनेशन ऑफ लाईन, अँगल बिटवीन टू लाईन्स आणि जे काही आपण वेगळे डिफरंट फॉर्म्स ऑफ स्ट्रेट लाईन पाहिले त्याच्यामध्ये शेवटचा जनरल फॉर्म ax + by + c = 0 व्हेरी इम्पॉर्टंट. विद्यार्थी मित्रांनो आजचा पहिला टॉपिक आपण जो पाहतोय पॉईंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ टू स्ट्रेट लाईन. आपल्याला माहिती आहे की 2 लाईनचे जर इक्वेशन दिले असतील तर त्या 2 लाईन आपल्याला एक तर इंटरसेक्टिंग असतील किंवा पॅरलल असतील. And if they are intersecting, they will have only one point of intersection. जर 2 स्ट्रेट लाईन एकमेकांना इंटरसेक्ट होत असतील तर त्यांचा एकच पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन असतो. म्हणजे लाईक इट इज शोन इन फिगर, if there are such 2 lines u and v and then there can be the single point of intersection, suppose p and which has suppose these coordinates xy. मग ही कोऑर्डिनेट पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शनचे आपल्याला कसे मिळतात? वी कॅन गेट दिस कोऑर्डिनेट्स बाय सॉल्विंग द इक्वेशन्स ऑफ 2 लाईन्स. म्हणजे 2 लाईन्सचे जर आपल्याला दोन्ही लाईनचे इक्वेशन माहीत असतील, दिस इज गिवन ऑन पेज नंबर 117. पेज नंबर 117 वर पहा, हीच माहिती दिलेली आहे की पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिळवताना दोन्ही लाईनचे इक्वेशन आपल्याला सॉल्व करावे लागतात. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल समजा एक लाईन अशी असेल इक्वेशन x + y = 3 आणि दुसऱ्या लाईनचं इक्वेशन असेल 2x + y = 5. मग हे 2 इक्वेशन लिनियर इक्वेशन सायमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व करून आपल्याला जी काही x = y = व्हॅल्यू मिळेल दॅट विल बी द कोऑर्डिनेट्स ऑफ देअर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. However, if 2 lines are parallel, then we cannot solve their equations because they do not intersect. No question of their point of intersection. So that was the today's first part, point of intersection of 2 lines. म्हणजे actually coordinates of point of intersection of those 2 lines. Then next topic is there. If you see on the next page, that is on page number 118. Now there are 118 and 119 3 important formulae related to the calculation of distance. त्याच्यातला एक फॉर्म्युला आहे डिस्टन्स ऑफ अ लाईन फ्रॉम ओरिजिन, देन perpendicular distance of a point from given line, and last distance between 2 पॅरलल लाईन्स. असे 3 फॉर्म्युले तुम्हाला पेज नंबर 118 आणि 119 वर दिसतील. दे हॅव बीन गिवन देअर विथ प्रूफ. सी द फर्स्ट इज डिस्टन्स ऑफ ओरिजिन फ्रॉम अ लाईन, म्हणजेच डिस्टन्स ऑफ अ लाईन फ्रॉम ओरिजिन. दिस डिस्टन्स ऑल्सो परपेंडिक्युलर डिस्टन्स. ऑल these 3 actually they are perpendicular distances. Now if you see figure 5.15, म्हणजे असं दिलंय देर इज सच आवर कोऑर्डिनेट सिस्टीम x axis, y axis, origin, and suppose it is this line L. Suppose this line has such equation ax + by + c = 0, and if you draw perpendicular from origin O to this line, suppose it meets at point N, so it is ON perpendicular to line L. Then if you suppose the distance as small p, then that small p is given by mod of c upon square root of a² + b². म्हणजे हे जे c आहे कॉन्स्टंट टर्म इन द इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाईन डिवायडेड बाय स्क्वेअर रूट ऑफ दिस कोइफिशियंट x² + कोइफिशियंट y². असा फॉर्म्युला तिथं दिलेला आहे, पहा विथ प्रूफ. व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर्म्युला. आणि हाच फॉर्म्युला पुढे यूज करून आपल्याला परपेंडिक्युलर डिस्टन्स फॉर्म्युला मिळतोय फ्रॉम एनी पॉइंट हुज कोऑर्डिनेट्स आर नोन
to the line whose equation is known. If you see page number 118 figure 5.16, तिथे ते दिलेले आहे with proof. I will show in different manner. Now this perpendicular distance from a point to a line किंवा of a point from line, same meaning. Suppose we have given a straight line. Suppose that straight line denoted by L. Suppose its equation is something like this: ax plus by plus c equal to 0. And suppose we have some point P there available with coordinates x1, y1. आणि आता जर आपण P पासून ह्या लाईनला परपेंडिक्युलर ड्रॉ केलं, सपोज दॅट परपेंडिक्युलर मीट्स ॲट पॉईंट M, then you should know this point M is called as foot of perpendicular. आणि विद्यार्थी मित्रांनो, हे जे डिस्टन्स आहे, सपोज द डिस्टन्स डिनोटेड बाय D, म्हणजे आपण लेंथ PM वी आर ॲश्युमिंग इट इज इक्वल टू D. What is that distance here? That distance is perpendicular distance. Distance always perpendicular distance. पण तरी समजण्यासाठी म्हणा perpendicular distance. Perpendicular distance from a point to a line, and that is here PM. Correct? And that is given by such formula mod of ax1 plus by1 plus c divided by square root of a square plus b square. मित्रांनो, तुम्ही हा फॉर्म्युला पाहू शकता, तिथे डिराईव्ह केलेला आहे, म्हणजे प्रूव्ह करून दाखवलेला आहे. and it is on page number 119 there. This is very important formula known as length of perpendicular from a point to the line, or in short that is called as perpendicular distance formula. That gives distance of a point whose coordinates are known to a line whose equation is known, and that formula is like this: mod of ax1 plus by1 plus c upon square root of a square plus b square. Now the last formula to be taken here, it is what called distance between two parallel lines. We already know if two lines are parallel, then they have same slopes. And remember, in their equations the coefficients of xy are either same or their ratio is same. म्हणजे आपण दोन पॅरलल लाईन जर अशा दाखवल्या, समजा एका लाईनचं इक्वेशन आपण घेतलं ax plus by plus c1 equal to 0, and second line suppose having such equation ax plus by plus c2 equal to 0. Can you observe? Only the constant terms are different. Because lines are parallel, their slopes are equal. And by that, how this will come? Ax plus by here and ax plus by here also, it will come something like this. For this line, slope is minus a upon b. For this line, also slope is minus a upon b. And that's why they are coming something like this. म्हणजे स्लोप इक्वल असण्यासाठी त्यांचे कोएफिशियंट एक तर सेम पाहिजे किंवा इन द सेम रेशो दे रिक्वायर्ड. नाउ सपोज इफ यू ड्रॉ परपेंडिक्युलर फ्रॉम अ पॉइंट ऑन अ लाईन टू सम अदर लाईन, म्हणजे आपण यू आणि व्ही अशा जर लाईन म्हणलं आणि लाईन यू वरच्या कोणत्याही पॉईंटवरून आपण ह्या लाईन व्ही वर जर परपेंडिक्युलर पी एम जर असं ड्रॉ केलं, तर हे जे डिस्टन्स पी एम आहे सपोज डिनोटेड बाय डी, देन दॅट विल कॉल ॲज डिस्टन्स बिटवीन टू पॅरलल लाईन्स. आणि विद्यार्थी मित्रांनो, दॅट डिस्टन्स डी म्हणजेच पी एम बिटवीन टू पॅरलल लाईन्स इज गिव्हन बाय मॉड ऑफ c1 minus c2 divided by square root of a square plus b square. You can see same formula is there which is obtained. Then या टॉपिक्सवर पेज नंबर 119 आणि 20 वर काही प्रॉब्लेम्स सॉल्व केलेले आहेत. Then we have next topic there, that is family of lines, and after that the interpretation of u plus kv equal to 0. हे दोन्ही टॉपिक इम्पॉर्टंट आहेत. या कॉन्सेप्ट समजल्या पाहिजेत. जे काही तिथे दिलेलं आहे त्या टॉपिकमधला फॉर्म्युला तो कधी आणि कसा वापरायचा हे तुम्हाला माहीत होण्यासाठी हा टॉपिक समजून घ्या. देन द टॉपिक इज देअर फॅमिली ऑफ लाईन्स. फॅमिली ऑफ लाईन्स
For better understanding, we may consider it as called as group of lines. Family of lines म्हणजेच group of lines. विद्यार्थी मित्रांनो, if there are few lines, they have something common. म्हणजे suppose they have same slope, suppose they are passing through same point, म्हणजे काहीतरी कॉमन असेल तर त्या प्रकारच्या ग्रुप ऑफ लाईन्सला आपण म्हणतो फॅमिली ऑफ लाईन्स. वी टेक एक्झाम्पल, सपोज the lines passing through origin means something like this. We have this x axis, y axis, this is origin. आणि मी आता काय म्हटलं होतं की lines passing through origin. How many lines can pass through origin? Infinite lines. I will show some of them. काही लाईन्स दाखवल्या पहा. So I have shown some of the lines. All they have what common? They are passing through the same point origin. म्हणजे हा जो ग्रुप ऑफ लाईन्स आहे याला फॅमिली ऑफ लाईन्स म्हणतात. हा एक एक्झाम्पल आहे त्याचं फॅमिली ऑफ लाईन्स. दे हॅव समथिंग कॉमन. हिअर व्हॉट कॉमन? दे पास थ्रू अ सेम पॉइंट origin. Now we know each line has different slope. In general, if you take slope m, then this family of lines will have such equation y equal to mx, where m is slope of line and for every line different slope, so we will get different lines. For example, एखाद्या लाईनचं स्लोप m1 असेल मग त्याचं इक्वेशन असेल, सेकंड लाईनचं स्लोप m2 असेल त्याचं इक्वेशन असेल and dash. In general, y equal to mx. So that is the example of family of lines. Now we have next topic there, interpretation of u plus kv equal to 0. Can you see on page number 120 there, u plus kv equal to 0, what it is? To understand, see here. Here it is supposed that u and v are two straight lines. Suppose there is a line u, suppose its equation is a1x plus b1y plus c1 equal to 0, and suppose another line is v, its equation is a2x plus b2y plus c2 equal to 0. जर अशा दोन लाईन्स असतील विद्यार्थी मित्रांनो आणि जर k is any constant, that is also called as parameter here, then we have what is mean by u plus kv equal to 0 to know, and that is, remember, as given there, as proved there, as obtained there, as explained there. जसं की तिथे एक्सप्लेन केलेलं आहे मित्रांनो, this is again equation of line, and that line, such line which passes through the point of intersection of these two lines. म्हणजे जर ह्या दोन u आणि v अशा intersecting straight line असतील, something like this, suppose it is this u, suppose it is this v, what we have taken equation of u here, a1x plus b1y plus c1 equal to 0, and this line v a2x plus b2y plus c2 equal to 0. आणि त्या दोन लाईनचा जो सिंगल पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आहे त्याच्यामधनं वी नो इनफायनाइट लाईन्स कॅन पास. Like through origin, just we have seen infinite line can pass. Here also, through this point of intersection of two lines u and v, there are infinite lines pass. And that is a kind of, again, a group of line called family of lines. म्हणजे u plus kv equal to 0 is a family of line. Like for that previous diagram, we have slope m different for different line. Here also, for different line, this constant k value will be different. म्हणजे जर असा क्वेश्चन विचारला, फाइंड द इक्वेशन ऑफ लाइन पासिंग थ्रू द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ टू लाइन्स गिवन, म्हणजे त्यांचे इक्वेशन दिले असतील आणि आणखीन एखादी कंडिशन दिली असेल, लाईक स्लोप इज गिवन, एक्स इंटरसेप्ट, वाय इंटरसेप्ट और सो ऑन, किंवा ते दिलं असेल आणि पर्टिक्युलर पॉइंट थ्रू विच दॅट लाइन पासेस, देन ऑलवेज दिस फॉर्म्युला यूज, u plus kv equal to 0. And how to use that formula, dear students, it is given by some solved examples on page number 121. Page number 121 वर ह्या टॉपिकवर तुम्हाला क्वेश्चन सॉल्व केलेले दिसतील. तर आता आपण काय पाहिले ॲज अ रिव्हिजन, वी हॅव सीन परपेंडिक्युलर डिस्टन्स फॉर्म्युला,
that is from origin to the line, from any point to the line, as well as distance between two parallel lines. And then we have seen the concept of family of lines, concept of group of lines, and u plus kv equal to 0. All that come from page number 117 to 121. So this was the rapid revision in part 3 of this chapter or lesson from standard 11 maths called as straight lines. And with this, it complete now all this third session of this straight line. If you like this video, share with your friend, subscribe to our channel. Thanks.